Er vaqıt aytamız aramızda, sabır, Alla bizge sabır bersin. Amma sabırımız yetmey, ğaliba. Bazıları deyler, ey, olar Qırımda anda bir şey yapmaylar, deyler. Bazıları, ne içün olar kontsert yapalar, yırlaylar öyle vaqıtlarda? Başqaları deyler, yoq, olar anda Çonğarda, Kiyevde kerekli şeyler yapmaylar ya da bizge keder etken bir şeyler aytalar anda. Öyle olmaz, adamlar. Böyle areketler yapqan insanlar, bizim semetdeşlerimiz, omuzlarına mesüliyet alıp tırışalar bizim halqımızğa yardım etmege. Qırımda da, Qırım tışarında da. Onıñ içün Facebook olsun, aramızda olsun, kerekmey bizge öyle laflar. O doğru yapa, bu doğru yapmay. Men ne yaptım sualini qoyuñız. Keler öyle vaqıt, yanına kelirsiz ve aytırsız, sen bunı doğru yapmadıñ ya da başqaca yapmaq kerek ediñ. Amma mına böyle atılmaq ya da bir şeyler öyle kirli sözlerini taşlamaq, bu ne bizge, qırımtatarlarğa, ne musulmanlarğa lâyıqtır. Onıñ içün bir-birimizge birinciden sabır olayıq. Kimde pek qan qaynatsa, mına duşmanlarımız çoq. Olarğa baqıp aytsın sözlerin. Ya da bizim satqan öyle bir pezevenkler çoq. Olarğa baqıp betlerine tükürsinler. Kim öyle bir cesürlik olsa. Amma bizim halqımızğa yardım etken ya da niyetten yardım etmege niyet etken öyle bir adamlarğa bekim yañlış yapsa, bekim hata yapsa, amma atılmaq olmaz. Olarğa qol tutmaq kerek, olarnı doğru yolğa qoymaq kerek. Onıñ içün sabır olayıq, mına bu duağa kelgen, mına mında dua oqulğan birlikte olğanımıznıñ, mında çıqqan soñ da öyle birlikni saqlayıq. Sağ oluñız, adamlar.